your first response is prayer. Noba kwenzeka ntoni. Oh, your first response is prayer. Noba kwenzeka ntoni. Watch the attacks. Don't be provoked to anger. Don't panic. Xa kufika i-attack, yikhumbule le nto. It's a matter of life and death. Your first response is prayer. Don't be provoked to anger or fear. Oh, okay. So watch the attacks. Watch the attacks, lies, fear, panic, disturbed sleep, discouragement, despair, doubt, heavy spirit, slipping back to old habits, spirit of rejection, cruelty, being irritated and annoyed, unforgiveness, anger, bitterness, complaining, murmuring, foul conversation, doom scrolling. Yabona le doom scrolling wandikhuza kuyo uba ke yima kule following oyilandelayo ngabantu abathetha izinto eziklini. Xa ungena uzowuposta, ngena uthi following and do everything uhamba ne-following. Indithatha ixesha naleyo andiyenze, andiva. Uyasibekezelela uNkulunkulu, uyazi. Uza kuxelela uyilibala apha ekuqaleni, uyikhumbule sowuphakathi, uyenze. Izawuya iba active engqondweni uba kanene kuthiwe mandithi. So ukhawuleze ude idibe automatic. Ayizuvele yenzeke nge-same week. Uzawuyenza ude ubone uba kuthiwa pride of money, pride of marriage, pride of gluttony, pride of fashion, pride of vices, pride of pleasure, pride of beauty, pride of wisdom, main character syndrome, attention seeker. Yonke into is about pride, disobedience, and rebellion, just like the devil. Akawuzame i-humility, obedience, and harmony. Le character kaYesu ufuna ukuyibona apha kuni. He's looking for a model group abazayiphila bayibonise ihlabathi lonke ukuba yenziwa hlobo. Ine-humility, ine-simplicity, inento emandi yokuphilisana kakuhle nabantu. That's what I'm trying to teach you. Hayi ndiyivile Nkosi, ndiyivile. Xa usithi I must watch the attacks and not be provoked to anger. So by being angry, I'm consenting to the kingdom of darkness. Izandibamba ngala anger. By slipping back to old habits, I'm consenting to the kingdom of darkness. Uba ke ine-power over me. Ndivile gluttony, nditya okokoko. Andimameli laa nto ethi nutrition 2 meals, 6 hours apart. Andiyenzi noyenza le nto, ndiyayifundisa qha. You are consenting back to the kingdom othi awukho kuyo. Watch the attacks. Your first response must be prayer.